Hi, my name is Amy from Korean Things. Hi, I'm Sam. Today we'll be teaching how to say one of the modal verbs can. We say 릴 수 있다, and it means someone has an ability to do certain tasks. First, let me show you how to attach 릴 수 있다 to different verbs. Go is 가다, 가다. Jump is 뛰다. 뛰다. As you see here, 가다 and 뛰다 doesn't have any 받침 ending consonant in the verb stem. So in this case, you can attach 리을 to the verb stem as an ending consonant and attach 수 있다 at the end. But today we will attach 요 ending. So can go is 갈 수 있어요. 갈 수 있어요. 갈 수 있어요. Can jump. The verb stem is 뛰, but it doesn't have any 받침. So we'll attach 리을 as an ending consonant. And we added 수 있어요. So can jump is 뛸 수 있어요. 뛸 수 있어요. 뛸 수 있어요. We have two more verbs here. Catch is 잡다. 잡다. Eat is 먹다. 먹다. The verb stems have ending consonants 비읍 and 기역. So in this case, you have to attach 을 instead of 리을 and then add 수 있어요 at the end. 잡을 수 있어요. 잡을 수 있어요. 잡을 수 있어요. Can eat is 먹을 수 있어요. 먹을 수 있어요. 먹을 수 있어요. We'll see two more 하다 verbs which are made up of a noun part and 하다 part, which means do. And 수영하다 is swim. swim. 요리하다 is cook. the last letter of the verb stem 하 doesn't have any 받침, so we'll attach 리을 as an ending consonant. And we will use 요 ending. So we'll attach 수 있어요 at the end. So can swim is 수영할 수 있어요. 수영할 수 있어요. 수영할 수 있어요. Can cook is 요리할 수 있어요. 요리할 수 있어요. 요리할 수 있어요. Let's change one English sentence into Korean sentence. The first sentence we are going to change is I can go to a good university. I is 나는 나는 and can go is 갈 수 있어요. 갈 수 있어요. To a good university is 좋은 대학에 좋은 대학에. So 좋은 대학에 comes right after the subject 나는 and then verb part 갈 수 있어요 has to be at the end. So I can go to a good university is 나는 좋은 대학에 갈 수 있어요. 나는 좋은 대학에 갈 수 있어요. 나는 좋은 대학에 갈 수 있어요. The next sentence we are going to change is I can jump far. is 나는 can jump is 뛸 수 있어요. 뛸 수 있어요. Far is 멀리. 멀리. So I can jump far is 나는 멀리 뛸 수 있어요. 나는 멀리 뛸 수 있어요. 나는 멀리 뛸 수 있어요. And the next one is I can eat durian, and durian is the name of the fruit that has strong smell. So I is 나는 can eat is 먹을 수 있어요. 먹을 수 있어요. And durian is still durian. When we order these words, then 나는 두리안을 먹을 수 있어요. 나는 두리안을 먹을 수 있어요. 나는 두리안을 먹을 수 있어요. The next sentence is I can catch a fish. I is 나는 can catch is 잡을 수 있어요. 잡을 수 있어요. A fish is 물고기를 물고기를. So the complete sentence is 나는 물고기를 잡을 수 있어요. 나는 물고기를 잡을 수 있어요. 나는 물고기를 잡을 수 있어요. Two more sentences to go. I is 나는 can swim is 수영할 수 있어요. and in the sea is 바다에서 바다에서. So complete sentence is 나는 바다에서 수영할 수 있어요. 나는 바다에서 수영할 수 있어요. 나는 바다에서 수영할 수 있어요. The last sentence to go is I can cook Korean food. I is 나는 can cook is 요리할 수 있어요. 요리할 수 있어요. Korean food is 한국 음식을 한국 음식을. So after we reorder the words, then it becomes 나는 한국 음식을 요리할 수 있어요. 나는 한국 음식을 요리할 수 있어요. 나는 한국 음식을 요리할 수 있어요.
From now on, let's learn how to make the negative form of can. So what is the opposite word of 있어요, Sam? 없어요. 없어요. That's right. So the easiest way to change can into can't is you can just simply change 있어요 to 없어요. So can go is 갈 수 있어요. 갈 수 있어요. But the easiest way to make can't go, you can just switch 있어요 to 없어요. So can't go is 갈 수 없어요. 갈 수 없어요. And can eat is 먹을 수 있어요. But if you want to say can't eat is 먹을 수 없어요. 먹을 수 없어요. Finally, let's try one more 하다 verb. We learned can swim is 수영할 수 있어요. But can't swim is 수영할 수 없어요. 수영할 수 없어요. 수영할 수 없어요. However, we don't really use 할 수 없어요, 을 수 없어요 in everyday conversation. Instead, we usually use 못 in order to give the negative meaning. In Korean, 못 also means a nail when it is used as a noun. But please remember to attach 못 when you want to say someone is not able to do something. So you can attach 못 before any verb in order to make a negation. You can also say can go like 못 가요, 못 가요. So you can just attach 못 before any verb. So 못 가요. Can't eat is 못 also 먹어요. can't eat is also 못 먹어요. Can't jump. 못 뛰어요. 못 뛰어요. 뛰어요. Can't catch is 못 잡아요. 못 잡아요. However, if the verb you chose is 하다 verb, then you have to attach 못 after a noun part, and then you can attach 해요 instead of 하요. So can't cook is 요리 요리? 못해요. 요리 못해요. So 못 is right after noun part 요리. So 요리 못해요. Can't swim is 수영 못해요. 수영 못해요. 수영 못해요. 나는 좋은 대학에 못 가요. 나는 좋은 대학에 못 가요. 나는 좋은 대학에 못 가요. 나는 멀리 못 뛰어요. 나는 멀리 못 뛰어요. 나는 멀리 못 뛰어요. 나는 두리안을 못 먹어요. 나는 두리안을 못 먹어요. 나는 두리안을 못 먹어요. 나는 물고기를 못 잡아요. 나는 물고기를 못 잡아요. 나는 바다에서 수영 못해요. 나는 바다에서 수영 못해요. 나는 바다에서 수영 못해요. 나는 한국 음식을 요리 못해요. 나는 한국 음식을 요리 못해요. 나는 한국 음식을 요리 못해요.